Dwi'n methu credu'r newyddion, mae hwn jyst yn anhygoel. Dwi ddim yn meddwl fydd na flwyddyn well yn fy ngyrfa nag eleni. Mae jyst yn anrhydedd anferth a dwi'n mynd yn emotional rwan. Wel, cychwyn y daith efo helynt oedd Dyfed Edwards yn beirniadu ysgoloriaeth Emyr i mi yn ôl yn 2017, felly Dyfed, diolch yn fawr. Beth am gwanas am fod yn fentor a bod yr un nath dweud cer amdani. Dim ots pa mor bonkers oedd y syniad, oedd nath i jyst mynd cer amdani. Felly nath i helpu siapio helynt, fel wnaeth hefyd yr anhygoel Nia Roberts, fy ngolygydd yng Ngwasg Carreg Gwalch. Mae Gwasg Carreg Gwalch wedi bod yn wasg gwych i weithio hefo. Myrddin, Llio, yr holl staff yna, diolch yn fawr i chi hefyd. Fy nheulu, Andrew, Tom, Elizabeth, mam, dad, y holl deulu a ffrindiau. Dwi ddim eisiau dechrau enwi neb achos mae ormod ohonoch chi, ond dwi wir yn gwerthfawrogi pawb sy'n cysylltu dweud bod nhw wedi mwynhau'r stori, pawb sydd wedi prynu copi, wedi benthyg copi o'r llyfrgell. Bob tro dwi'n clywed bod rhywun wedi mwynhau'r stori ac yn gweld bod o'n bwysig neu efo'r potensial i wneud wahaniaeth i bobl ifanc. Mae'n golygu'r byd i mi. A hefyd hoffwn i cymryd cyfle i ddiolch i Ysgol Gwanclwyd, fy hen ysgol, aka Ysgol Elwi yn y nofel, achos yr athrawon nath annog fi i sgwennu, fy mod i methu treiglo iachub mywyd fi a dwi dal ddim yn medru. Nathoch chi rhoi hwb i fi ac annog fi i ddyfal barhau efo'r sgwennu, dwi wir yn ddiolchgar.